estimados espectadores de la tragedia humana. La lealtad. Un concepto tan hermoso, tan puro, que en mis manos se convierte en una fragilidad. En este mundo cínico, donde las sombras reinan y los corazones son fríos como el acero, la lealtad es un eco distante, un susurro que se ahoga entre las risas de aquellos que han traicionado. Me pregunto, ¿qué es la lealtad cuando se desprecia como un juguete roto? Es una maldición, un lamento atrapado en el vacío. He sido testigo de la traición, del cuchillo que se clava en la espalda de aquellos que se atrevieron a confiar. Mis experiencias son un mosaico de deslealtades, un recordatorio constante de que la confianza es una ilusión. Quien entrega su lealtad a un corazón corrupto, se convierte en víctima de su propia bondad. La traición, mis amigos, no es solo un acto, es una condena. La búsqueda de la lealtad se transforma en una sombra que nos persigue, un espectro que nos consume lentamente. Cada vez que me encuentro con el reflejo de aquellos que me han traicionado, es como mirar a través de un cristal roto. Sus rostros son máscaras, ocultando el vacío que han dejado en su camino. La traición no solo hiere al traicionado, corrompe el alma del traidor. Ellos se ven a sí mismos en un espejo distorsionado, buscando validación en sus propias mentiras, atrapados en una red que ellos mismos tejieron. Las consecuencias emocionales de la traición son un abismo sin fondo. Imagina caer en un pozo oscuro, donde el aire se vuelve denso y el silencio grita. La traición deja cicatrices que nunca sanan, marcas que se convierten en parte de nuestra identidad. Nos enseñan que confiar es un lujo, que abrir el corazón es un acto de locura. La soledad se convierte en nuestra única compañera, y en su abrazo frío encontramos la fortaleza que nos forja. La lealtad puede ser un faro en la tormenta, pero cuando se apaga, nos encontramos perdidos en la oscuridad. ¿Qué queda cuando el faro se extingue? Un vacío insondable, una búsqueda incesante de algo que nunca fue real. La traición convierte amigos en fantasmas, robando la esencia de lo que podría haber sido. Cada promesa rota es un ladrillo en la pared de nuestra soledad, cada risa compartida se transforma en un eco distante de lo que una vez fue. La búsqueda de lealtad se convierte en un ciclo vicioso, un laberinto del que no podemos escapar. Nos movemos en círculos, atrapados entre el deseo de pertenencia y el miedo a la traición. La lealtad se convierte en una ilusión, un espejismo en un desierto de desconfianza. Y así, nos encontramos condenados a vagar, buscando algo que nunca podremos recuperar. Pero en esta oscuridad hay una chispa. La soledad, aunque a menudo dolorosa, también es una fuente de autoconocimiento. A través del sufrimiento, encontramos nuestra verdadera esencia. En el abismo del dolor, descubrimos la fuerza que reside en nosotros, la capacidad de levantarnos y afrontar el mundo, incluso cuando todos nos han dado la espalda. Así que, ¿qué hacemos con esta maldición de buscar lealtad? La respuesta radica en abrazar la oscuridad, en reconocer que el dolor y la traición son parte de la vida. En lugar de temer a la soledad, la utilizamos como un arma, una herramienta para forjar nuestra identidad. Porque al final, somos los arquitectos de nuestro propio destino, y aunque la lealtad se haya desvanecido, la fuerza que nace de la traición es lo que realmente nos define. En un mundo donde el poder danza como un espectro en la penumbra, las relaciones se convierten en un juego cruel. Mirar a tu alrededor es como observar un campo de batalla, donde los corazones son las bajas y la lealtad se convierte en un recurso escaso, un tesoro que se corrompe con el mero roce de la ambición. El poder, ese imán seductor, transforma a los hombres, los envuelve en una sombra que distorsiona su esencia. ¿Acaso no es el miedo al poder el que nos hace vulnerables? Al final, todos somos marionetas de hilos invisibles, manipulados por las manos de quienes buscan elevarse sobre los demás. He sido testigo de traiciones que desgarran el alma, momentos en que la sonrisa de un amigo se convierte en una daga letal. Recuerdo la primera vez que sentí el frío beso de la traición, era como un veneno que se deslizaba lentamente por mis venas, transformando la confianza en escombros. En los oscuros laberintos de mi vida, he encontrado traidores que, como sombras, se arrastran sigilosamente, buscando el momento perfecto para apuñalar. Cada traición es un eco de deslealtad que resuena en mi mente, recordándome que el poder es un juego en el que pocos juegan limpio. ¿Y qué hay de la naturaleza humana?
Somos criaturas complicadas, llenas de contradicciones. A menudo, el poder nos muestra nuestra verdadera cara, esa que preferimos mantener oculta. La vulnerabilidad ante el poder es una debilidad que todos compartimos, un hilo que nos une en esta danza macabra. El deseo de control, de ser el titiritero en lugar de la marioneta, nos lleva a traicionar lo que más valoramos. Y así, nos convertimos en nuestros propios carceleros, atrapados en una cárcel de ambición y deslealtad. La soledad se convierte en la compañera de aquellos que han sido traicionados, una sombra que nos sigue a cada paso. Es en esta soledad donde encuentro mi verdadera identidad, donde el dolor se convierte en una chispa que aviva el fuego de mi ser. A pesar de las cicatrices que adornan mi alma, la soledad me ha enseñado a abrazar mi oscuridad, a encontrar belleza en la tristeza. La traición me ha dejado marcas profundas, pero también ha forjado en mí una fortaleza inquebrantable. Los traidores, en su búsqueda de poder y validación, se convierten en prisioneros de su propia ambición. Se ven a sí mismos en un espejo distorsionado, incapaces de reconocer la monstruosidad que han creado. En su desesperación por ser admirados, se despojan de su humanidad, convirtiéndose en sombras vacías. La traición, ese acto vil, no solo hiere al traicionado, también consume al traidor, dejándolos atrapados en una red de su propia fabricación, sin salida, sin redención. Cada acción tiene sus consecuencias, y el tiempo, ese juez implacable, revela la verdad oculta tras las máscaras. A medida que el reloj avanza, los traidores enfrentan su destino, atrapados en un ciclo de su propia creación. La justicia del tiempo es ineludible, y aunque algunos puedan escapar por un tiempo, el peso de sus acciones siempre regresa para cobrar su precio. La traición es un juego peligroso, y en este tablero de dolor, los peones que se atreven a traicionar eventualmente se encuentran en el lado opuesto, enfrentando su propia ruina. Así que aquí estamos, en este oscuro teatro de lo humano, donde el poder y la traición se entrelazan en una danza macabra. La búsqueda de lealtad se convierte en un espejismo, y las relaciones se transforman en un campo de batalla. Pero en esta lucha, encuentro mi voz, mi fuerza. Porque incluso en medio de la traición, incluso en la soledad más profunda, hay una verdad que resuena: somos más fuertes de lo que creemos, capaces de levantarnos y enfrentar la oscuridad que nos rodea. En este mundo lleno de sombras, la verdadera lealtad reside en nosotros mismos, en la comprensión de que, a veces, la mayor victoria es salir de la sombra y reconocer nuestro propio poder. La soledad, esa sombra alargada que se desliza tras de mí, es un eco de traiciones pasadas, un susurro persistente en la penumbra de mi ser. En un mundo que se arrastra entre la hipocresía y el egoísmo, la soledad se convierte en mi única compañera, un refugio oscuro donde las heridas del alma encuentran su morada. La traición de aquellos en quienes confié se transforma en un ladrón que roba la luz de los días, dejándome en un abismo donde el silencio grita más que 1000 palabras. Cada rincón de mi mente está marcado por la soledad, como un paisaje desolado que refleja la devastación de la traición. En este desierto emocional, las risas se convierten en ecos lejanos, y las promesas se disuelven como sombras al amanecer. La soledad es un espejo cruel que me obliga a enfrentar mi esencia más profunda, a desnudarse ante el dolor que he tratado de ocultar. En este vacío, encuentro mi identidad, una amalgama de cicatrices y sombras que, lejos de debilitarme, me han hecho más fuerte. La soledad forja mi carácter, como el fuego que transforma el metal en acero, endureciendo mi voluntad y puliendo mis intenciones. No obstante, en la oscuridad de la soledad, una chispa resplandece. Es en estos momentos de aislamiento donde el dolor se convierte en mi maestro, enseñándome a abrazar la tristeza como parte de mi existencia. La soledad, lejos de ser una condena, se convierte en una herramienta de autoconocimiento. En su abrazo gélido, descubro la profundidad de mis emociones, el torrente de pensamientos que a menudo se ahogan en el ruido del mundo. Hay una belleza extraña en la tristeza, una elegancia desgarradora que revela la fragilidad de la vida. Y así, mientras la traición me deja marcas, también me regala la sabiduría de entender que la auténtica fortaleza reside en la aceptación de mi propio ser. Los traidores que me rodean, esos que alguna vez llamé aliados, no comprenden la soledad que abrigo. Ellos buscan validación en la aprobación de otros, atrapados en un ciclo de dependencia que los consume. Se ven a sí mismos en un espejo distorsionado,
incapaces de reconocer la monstruosidad que han creado en su búsqueda de poder. En su afán por destacar, se despojan de su humanidad, convirtiéndose en sombras vacías, vacías de propósito, vacías de lealtad. La traición no solo hiere al traicionado, también devora al traidor, dejándolos atrapados en una red tejida por sus propias manos, como insectos que, al buscar la luz, se encuentran con la oscuridad. Cada traición lleva consigo un peso que el tiempo se encargará de cobrar. En la soledad, encuentro una verdad irrefutable: el tiempo es un juez implacable que revela las verdaderas intenciones. Aquellos que actúan desde la deslealtad, que traicionan en busca de un efímero poder, se enfrentan a las consecuencias de sus actos. La justicia del tiempo es inevitable, sus acciones, como sombras que regresan, siempre encuentran el camino de regreso. Y aunque algunos puedan pensar que han escapado a su destino, la vida tiene una forma de equilibrar la balanza, de devolver a cada uno lo que ha sembrado. Así, en este teatro oscuro de relaciones humanas, donde la traición y la soledad se entrelazan, descubro que incluso en la más profunda tristeza hay un destello de esperanza. La soledad me enseña que la verdadera lealtad no reside en los demás, sino en mí mismo. En esta lucha constante por la autenticidad, encuentro el poder de erguirme, de enfrentar la oscuridad con la certeza de que soy capaz de superar cualquier traición. Porque, al final, la soledad no es mi enemiga, es mi aliada en la búsqueda de la verdad que reside en lo más profundo de mi ser, un faro en medio de la tormenta que me guía hacia mi propia fortaleza. La traición, como un veneno sutil, se desliza en la confianza, dejando un rastro de sombras que distorsionan la realidad. Los traidores, esos seres que se ocultan detrás de sonrisas engañosas, son espejos rotos que reflejan la miseria de su propia existencia. Cada uno de ellos se ve atrapado en un laberinto de inseguridades y deseos insaciables, buscando validación en un mundo que devora la autenticidad. En su afán por conquistar, se olvidan de lo más esencial: la lealtad es un lazo sagrado, y al romperlo, se convierten en prisioneros de su propia deslealtad. La imagen de un traidor es una parodia de lo que podrían haber sido. Se mueven como sombras en la penumbra, buscando constantemente la luz que nunca alcanzarán. Se ven a sí mismos como titanes, pero son solo marionetas de sus propias ambiciones. La traición no solo hiere al traicionado, también devora al traidor, dejando un vacío que nada puede llenar. Como insectos atraídos por la luz, se acercan al fuego de la ambición, solo para quemarse en el proceso. El eco de sus risas se convierte en un lamento, resonando en la soledad que ellos mismos han creado. La comparación entre mi camino y el de ellos es inevitable. Mientras yo abrazo la oscuridad y encuentro fortaleza en su abrazo, ellos buscan desesperadamente la aprobación de un mundo que nunca las otorgará. La traición se convierte en una cadena que los ata, un ciclo vicioso que se alimenta de su propia desesperación. Ellos miran hacia afuera en busca de validación, mientras yo encuentro en mi soledad la esencia de mi ser. En este juego macabro, la traición revela la fragilidad de las relaciones humanas y la hipocresía que las acompaña. La búsqueda de validación es una trampa mortal. Los traidores son como sombras que intentan escalar la cima de un mundo basado en mentiras. Se ven a sí mismos como conquistadores, pero en realidad son solo eco de su propia mediocridad. La traición se vuelve un reflejo distorsionado de sus inseguridades, donde cada acto desleal es un grito desesperado por reconocimiento. Ellos no comprenden que, al destruir la lealtad, se destruyen a sí mismos, convirtiéndose en un recuerdo fugaz en la memoria de aquellos que alguna vez creyeron en ellos. El tiempo, ese implacable juez, se regocija en la caída de los traidores. Con cada segundo que pasa, sus acciones se ven expuestas y la verdad, aunque dolorosa, siempre encuentra la manera de salir a la luz. Es en este proceso que la justicia se manifiesta, revelando las verdaderas intenciones ocultas tras sus sonrisas. La traición es un camino sin retorno, donde las huellas quedan marcadas en el suelo de la desconfianza. Cada uno de ellos enfrenta el eco de sus decisiones y el tiempo se convierte en el verdugo que les recuerda sus fracasos. Mientras ellos se ven atrapados en sus propios laberintos de deslealtad, yo me mantengo firme en la oscuridad que me rodea. La soledad se convierte en mi aliada, iluminando el camino hacia la verdad que habita en mí. Descubro que la fortaleza no proviene de la aceptación de otros, sino de la profunda conexión que establezco conmigo mismo.
En este viaje sombrío, los traidores se convierten en meras sombras del pasado, y yo, en el arquitecto de mi propio destino, forjo mi camino hacia una autenticidad que ellos jamás podrán alcanzar. Así, el espejo de los traidores refleja no solo sus fracasos, sino también la valentía de aquellos que eligen la lealtad verdadera. En esta danza oscura entre traición y soledad, encuentro la esencia de mi ser, un destello de esperanza que brilla en medio de la tormenta. La búsqueda de validación se vuelve irrelevante y en su lugar surge una conexión profunda con la verdad que reside en el corazón de cada cicatriz. La traición no es más que un recordatorio de que, en la oscuridad, siempre hay un camino hacia la luz, y es ahí donde encuentro mi verdadera fortaleza. La risa, ese eco burlón que resuena en las sombras, se erige como una armadura en un mundo hostil. Es una máscara brillante que oculta el dolor, un artefacto que transforma las lágrimas en carcajadas. En la oscuridad, donde la traición florece como una mala hierba, la risa se convierte en un refugio, una barricada contra la vulnerabilidad. Pero, ¿quién puede escuchar el lamento detrás de la alegría forzada? La verdad se esconde en cada risa, un susurro ahogado que clama por ser escuchado. Las noches son testigos de mi soledad, un compañero silencioso que me abriga mientras el mundo gira fuera de control. En esos momentos de introspección, la risa se convierte en un eco vacío, un sonido que rebota en las paredes de mi mente. Las luces brillantes de la ciudad parecen burlarse de mí, como si supieran que detrás de cada carcajada se esconde un corazón desgarrado. La dualidad de mi ser se manifiesta en cada encuentro, donde la comedia y la tragedia se entrelazan en un baile macabro, creando un espectáculo que pocos logran apreciar. La risa, con su dulzura engañosa, se convierte en una defensa emocional. Es un escudo que me protege del dolor, pero también un foso en el que me encuentro atrapado. En el fondo de ese abismo, la soledad me abraza con fuerza, convirtiéndose en mi musa y mi tortura. En cada acto de deslealtad que presencio, en cada traición que me toca, la risa se quiebra, dejando al descubierto la herida que nunca cierra. La ironía de la vida es que, mientras el mundo se ríe, yo lloro en silencio. Cada risa, cada chiste, es una forma de desafiar el dolor que acecha en la penumbra. Pero lo que muchos no ven es que detrás de cada broma hay un grito de desesperación. La risa se vuelve un refugio, pero también una prisión, donde me encierro para protegerme del dolor de la traición. Las carcajadas resuenan, pero el eco de mi sufrimiento es el verdadero sonido que llena el vacío. La comedia se convierte en una trampa, una manera de ocultar la tristeza que se aferra a mi ser. La soledad, a su vez, se convierte en mi aliada oscura. En ella, encuentro la fuerza que me sostiene, la voz que me empuja a seguir adelante. Cada instante de deslealtad que experimento me distancia más de los demás, pero también me acerca a mi propia verdad. En la soledad, descubro mi identidad, forjando un camino que solo yo puedo caminar. En este viaje sombrío, la risa se transforma en una herramienta, a veces, me eleva, otras, me hiere. Pero siempre está ahí, un recordatorio de que el dolor y la alegría son dos caras de la misma moneda. La dualidad de mi existencia es un hilo que teje la narrativa de mi vida. La risa y el dolor coexisten, entrelazándose en un abrazo mortal. En cada momento de vulnerabilidad, puedo ver la fragilidad de mis lazos, la precariedad de las promesas que una vez creí. Pero es en esta fragilidad donde encuentro mi fortaleza. La soledad me enseña que la autenticidad no se encuentra en la validación externa, sino en la aceptación de mis cicatrices, en la celebración de mi dolor. La vida es un escenario donde los traidores actúan, y yo soy el espectador y el actor a la vez. Mientras ellos buscan su risa a cualquier costo, yo encuentro consuelo en mis lágrimas. Cada traición es un recordatorio de que, aunque la risa pueda ocultar el sufrimiento, nunca podrá erradicarlo. La lucha entre la comedia y la tragedia define mi viaje, y en este camino sombrío, descubro mi verdadera esencia. La risa puede ser la máscara que uso, pero es la soledad la que me da la fuerza para enfrentar el mundo, un mundo que se ríe de mis cicatrices, pero que también me ha enseñado a reírme de mí mismo. El tiempo, ese juez implacable que no conoce de compasión, avanza con pasos firmes, dejando huellas imborrables en la historia de los hombres. Cada segundo que pasa es un ladrón que se lleva consigo las ilusiones y revela las verdades ocultas. Tantas promesas rotas,
tantas lealtades traicionadas y el reloj sigue su marcha, indiferente a los gritos de quienes se aferran a lo efímero. La justicia, disfrazada de tiempo, se cierne sobre los traidores como un ave de presa, esperando el momento propicio para descender y cobrar lo que les pertenece. Las traiciones son ecos en el vasto abismo de la memoria, cada una resuena como una campana que marca el inicio de un duelo. Aquellos que se atrevieron a romper la confianza, que jugaron con las emociones de los demás, no pueden escapar de las garras de su propia creación. El tiempo es un maestro, y los traidores, sus alumnos más desdichados. Nadie se sienta a la mesa del destino sin que su plato esté servido con una guarnición de consecuencias. Y así, los que una vez sonrieron con engaño se ven obligados a enfrentarse a su reflejo, a la sombra que ellos mismos forjaron. Recuerdo a aquellos que se rieron a mis espaldas, que creyeron que la traición era un juego. Sus risas resonaban como campanas, pero el eco de sus acciones pronto se volvió un susurro de arrepentimiento. Cada uno de ellos, atrapado en su red de mentiras, se encontró a sí mismo como un prisionero de su propia avaricia. El tiempo, implacable y constante, desnudó sus corazones, revelando las cicatrices que intentaron ocultar. Lo que comenzó como un acto de deslealtad se transformó en una condena que llevaban en sus almas, como un tatuaje oscuro que nunca podría borrarse. La inevitabilidad de la justicia es una lección que el tiempo enseña con paciencia. Algunos creen que pueden correr, que pueden esconderse detrás de máscaras de desprecio, pero la verdad siempre encuentra su camino hacia la luz. Al final, el tiempo se convierte en la balanza que pesa los actos, y aquellos que han sembrado desconfianza cosecharán soledad. Cada lágrima derramada, cada corazón roto, es un ladrillo en la muralla que los mantendrá cautivos de sus propias decisiones. La justicia, aunque tardía, siempre llega, y cuando lo hace, no hay refugio que la proteja de su abrazo helado. En este mundo cínico, donde la lealtad se ha vuelto un bien escaso, el tiempo se convierte en el único aliado que queda. La redención no es un regalo, es un camino lleno de espinas, donde cada paso nos recuerda lo que hemos perdido. Las cicatrices, esos caminos de dolor que llevamos en el alma, son la prueba de que hemos vivido, de que hemos amado y hemos sido traicionados. El tiempo no olvida, y en su memoria se guardan las lecciones más duras y las verdades más dolorosas. Así, los traidores, en su búsqueda de poder, se convierten en sombras de lo que alguna vez fueron. Se ven atrapados en un ciclo vicioso, donde la validación externa nunca llena el vacío que ellos mismos han creado. La soledad, que creían poder evadir, se convierte en su compañera constante, un recordatorio de lo que han perdido. Mientras ellos buscan la aprobación de otros, yo miro hacia el horizonte, donde la luz del tiempo empieza a brillar, revelando el camino hacia la auténtica libertad. La justicia del tiempo es una espada de doble filo, corta las cadenas de aquellos que buscan redención, pero también corta a aquellos que se aferran a sus mentiras. En este juego macabro, la verdad es la única jugadora que siempre gana. Y así, la risa se apaga, dejándonos con el eco de nuestras decisiones, recordándonos que lo que hacemos hoy tiene un precio que pagar mañana. A veces, el tiempo se convierte en el único refugio, y en su silencio, escuchamos las verdades que siempre quisimos ignorar. En un mundo donde la lealtad se ha convertido en una ilusión, las sombras de la desconfianza se alzan como gigantes amenazantes. Cada rincón de este paisaje desolado está marcado por las huellas de aquellos que se atrevieron a traicionar. ¿Qué queda de la lealtad cuando el eco de la traición resuena en cada rincón del alma? La búsqueda de un vínculo genuino se transforma en un laberinto, donde cada paso es un recordatorio de las promesas rotas. La lealtad, esa joya que un día brilló intensamente, se ha vuelto un trozo de carbón en las manos de los desleales. Se ofrece como un regalo, pero quienes la reciben a menudo no saben apreciarla. En este teatro de sombras, la lealtad es un papel que muchos intentan interpretar, pero pocos logran entender. La verdadera lealtad no es un contrato, es un pacto sagrado, y aquellos que lo rompen son condenados a vagar en la desolación de su propia creación. Reflexionar sobre nuestras lealtades es un ejercicio de introspección, una danza con las sombras de nuestras elecciones. ¿A quién entregamos nuestro corazón? ¿A quién damos nuestra confianza? Las respuestas a estas preguntas pueden ser tanto nuestra salvación como nuestra condena.
En este laberinto emocional, la elección de a quien le ofrecemos nuestra lealtad es el faro que guía nuestros pasos a través de la oscuridad. La autenticidad se convierte en el norte verdadero. Sin ella, estamos perdidos en un mar de traiciones. La soledad se convierte en la compañera silenciosa de aquellos que han sufrido la deslealtad. Al final del día, cuando las luces se apagan y las máscaras caen, solo queda uno mismo, enfrentando los ecos de la traición. En esa soledad, se forja una identidad nueva, una identidad que no depende de la aprobación de los demás. La soledad, lejos de ser una condena, puede ser un refugio, un lugar donde el antihéroe encuentra su verdadero ser y se pregunta, ¿quién soy sin las expectativas ajenas? Mientras tanto, los traidores, atrapados en su propia búsqueda de validación, se ven reflejados en un espejo distorsionado. Cada mirada que lanzan hacia atrás está llena de miedo y arrepentimiento. No pueden escapar de lo que han hecho y en su búsqueda de poder han perdido lo que realmente importa, la conexión genuina con otro ser humano. En su soledad, se dan cuenta de que su búsqueda de aprobación es en vano, porque la verdadera lealtad no se compra ni se vende, se construye, ladrillo a ladrillo, en el abrazo de la confianza mutua. Caminamos por un sendero oscuro, donde la risa puede ocultar el dolor, pero nunca lo elimina. La risa se convierte en una cortina, un disfraz que usamos para ocultar nuestras heridas, pero detrás de ella se esconde el eco del sufrimiento. La vida nos enseña que la tristeza y la alegría son dos caras de la misma moneda, y en nuestra búsqueda de autenticidad debemos abrazar ambas. La risa puede ser una defensa, pero también puede ser un grito desesperado por ayuda. Mientras los traidores buscan desesperadamente recuperar lo que han perdido, el tiempo sigue su marcha implacable. Las sombras no perdonan, se alzan y se convierten en cadenas que los mantienen cautivos. La justicia que buscan nunca llega, porque han sembrado desconfianza en el campo de la traición. Cada uno de ellos, al final, se convierte en prisionero de sus propias decisiones, mientras que aquellos que han elegido sabiamente encuentran el camino hacia la libertad. Es un ciclo interminable, una danza macabra donde la verdad siempre se abre camino. La lealtad, en su forma más pura, es un tesoro que debemos proteger. La búsqueda de autenticidad en un mundo lleno de deslealtades se convierte no solo en un desafío, sino en una necesidad vital. Al final, solo aquellos que se atreven a cuestionar sus propias lealtades encontrarán la salida de este laberinto oscuro. La búsqueda de lo genuino es lo que nos permite levantarnos, una y otra vez, y seguir adelante, desafiando la oscuridad que nos rodea. ¿Te atreves a enfrentar la verdad oculta en las sombras de tu propia lealtad? Comparte este mensaje si crees que, incluso en la oscuridad más profunda, hay una chispa de autenticidad que puede conducir a la libertad. Deja tu comentario sobre cómo una traición te ha forjado y cómo esa experiencia ha despertado la fuerza dentro de ti. Inscríbete en el canal para más reflexiones provocativas y profundas, donde exploramos el poder que surge de la desolación y la justicia que, con el tiempo, siempre encuentra su camino. Elige ser el arquitecto de tu propia identidad.